Fionntra a Shea Hain. Chas smuige a fad a Gaeltach a diach de frúr, a dig a talúr a sa chalaní, a dig a chrosir vidi, agus an son gadernach a malin liag. Agus tam a gwaltach yw'n sgil na sganánach de le beidr demlian a chavlian diag. Agus cydwad yn abri I gynnes, ta se bonahe agus lonahe y gwrt cochyni. Agus nŵr I chrych na is yn seher I gynnes lyb yna o, Bibeanna agus Bibeanna Verica, fol dyn gom seher I gynnef leis na pharaf. Agus ta sy'n gwm gwrbe fi gestrach o, na gynnean yn saes o'n si yn na pharaf agus gydwyr yn ffwch. Ach, dreir mae'r fys y cyn I fyr sin, ni'r hahen yn smyn I blym. Agus hana smyn I fel yr ffad. Hastig wym, pharaf hysbont, mae'r bychyn yn pharaf, dy pharaf y hwg me. Maher, maher crena, mwncwl, fydd yr sy'n ffad sy'n teg yn ar dawnt yn yr ychwm yn gobel yn leig. Agus fydd y gleir an y fwrlym, agus an y fachgwm, agus hwgod yr an y fysnachdom, agus fi an y wntifaco, gynnean hyn gyma yn sotheol, sy'n sgwyl di moyn eisiau rhaid, ach fydd yr gyma gym. So, nŵr y hos nes er yn sgynnal yn so, is ar y sôn y fus y cynnif, agos er yn def sôn dan fawr, yn tef erach, yn tef cwrmwch, yn tef cohehwch dan fawr. Agos nŵr y fus yr un y ffer y ffwn tro, sy'n fi ym llawn. O hef yn y glorach o galeri yn y Bibeanna, agos Bibeanna Verica, agos Fearaibh Fionntra, agos Splawnc, agos Gachernod Deli yn y s. Mae hi'n gwyll se anna hochtoch. Gwyll y byd y gol tŵr y to anna hawnda, agos y tra gaharw golodur. Dyrwyr yn y lunau, mae'r tad seil galeri gaharw, agos cahan yn seil aharw. Agus mae hi'n gwyllio yn y hochtoch go glorwm is yn cultwr sy'n. A nad ys ydw eisiau brifwr agos byw yn o'r masg. Gatwch chi'n ychwch yma, gwrs sy'n yn lliad glwn gwrs ffeidr yn clorw. Wyd ysgwyd ni ref telefisiwn, ni ref camerwy cho so glwysdra. Ni ref eisiau cho ffrisdra di chlorw, rwyaf hana. Agos tis gwyll eisiau ffrisdra I anaf yn eis, bo hi'n gyrchiartwn ei anaf. Gyrchiartwn yn med ysfedr yn dor goltwr. A chor o loher, un ar focl hen, trin ar nain y hen, y dro ysgymesio rawn, gan cerblin, gan chollerblin, gyfiatig dyn y ro, aber, sire mae'r fi fnoch o'r cochyne, y dysach, fe hen o eis, sire mae'r fi Fearaibh Fionntra, sire yn gofil ys y henig, sire yn gofil ys y dwy gyg. So, eisiau yn chyrgyr yn y mynd roedd I enym. Lo'n siolwch Fearaibh Fionntra. Cael cys ti siach nhw hyn yn eich dyr dyn, eich tysbontus fel ysgynon chyr I yn sy'n sinema sy'n dangen. Ac ysgwyl sy'n gwybod eisiau dy fwr privilegium, gyrraef Michael Francis, mi holo Sullivan, gyrraef se yn y llwynt I gynnawn ac ysgyrchwyr se y loher me gydas ac ysgwyswyl mae'r bynos leis ac ysgwyl ym gwrbair nhw dyrnach y chwyr se y loher e. Ac yr un chwma, fi yn sinema lôn gydoros. Ac ysgwyl bwntwch yn lli dymse e, chyd yn clor I ysgynt y tech byw hyn mae dyrfa. Mae'n nodyr y gwneud fi ffiach yn teir, higydr yn cultwr os yr hwn eisiau, higydr nodyn y gwneud ar y caint lyw hwn, higydr yn grawn, fi oet yna awn agos fflies gyda'r mach y gori sy'n yr crych neich yn llesio fyw anna bac yn ffragra, mae'r higydr cwnnw sy'n ebrywch sy'n mach. Agos y stwyr yn gwybwyrdd yr lergys, seil agos y bobl ffein, Esbon yn sefyrus y ta awnt ac yn cymys y ta awnt. Fy'n y ffarif go hwntwch. Fy'n y go hwntwch yn sgachau yn tli. Yn sy'n tli gyrraedd yr osgyl tymoriol ar y seil, osgyl tymoriol ar yn esbyrus y fi cyhain ac ysgwrs y chwyg yn seil doedd, osgyl tymoriol ar rodau yn y seil y fi crwyg ac ysgwrs cach ac ysgwrs leho, ac ysgwrs yn sy'n grawn ac yn sy'n llechta. Rodd ta analoed i'r brosh Fionntra ac ysgwrs yn Fi rhywbeth ymlaen yn glor a fy'n lecad agos chiapus gyparsant ag yr
Evan Ram Shishin Gahalan, Gresponche and Had, Ni Ohevna Glore, Ahohevna Clachton, Ahohevna Sport, Ahayan, Lakad, Agus Scandalishing Glore, Homa, Agus Rodahoy Gavimarum, Na, Na Ladena Oga, Gwil Klugus Kyle, Idanashunter, Tishkin Commissar Town to the Fell, Grouder Ho Hool. Cho hosgylte, cho nefyr chodych yn sydlu yn yr lawrydr. Fy hen sy'n sy'n gwmwyl am agos fi sy'n anu sy'n gwleir i ysgynt yn atmosfer yn sinema, nad gyrraif mwynt yn y hot a mwynt yn ffrost y dawn y cheile. Ta se y gest glanfwy leis yn sgeim sy'n ta chedych lor ele da Fearaibh Fionntra ar na byrwain agos ta se y gest gym ta snw leis yn yr loch at lina be fi ddiffiachant yr loch at lina agos be cydys na Fearaibh ta sŵlygym yn sy'n tawn pwyl ydi anna fy trwys agos cydig o'n ei hysyn e bobl yn llawn tro agos be fi ddiffiachant los yn nhw be fi ddiffiachant ar ein coma yr loch at lina so diad fwn i'n cherych lorson agos yn nwys ysyn ffail siofr lawr Fearaibh Fionntra lawr a fe cydfaer hef na mibynna ta se y gestigam erig yn wachtar o'n Michael D roef ro a sgrif da mae'r masym gyrbeisio hans hais togro gymach anna fas ege nes ni le ragra fach da ffos o gymach mas yn hen tam dwch ysach gysgri hi se roef ro sio mo hi'n gyrsra hi sio gywyl se anna ffro hwl gywyl yn darca ato ochr y lohyr yn sy'ch lorsa, y ffos agos y ffyrbwrt, agos ta sŵligwm. Gwraes eich yn lesa, fer olgwm ti wedi gymmech yn darca sa y techtwch yn cyn. Mae'r darca sa hen nor y fewn le lechiad blin, mae hi'n.